Koj mam mam tav nws sab tom es sab nws cov ntsis tav no los na. Tav tom nws cov ntsis tav mam mam tav los nws, kuv ntsia nws yeej lub plab tsawv siab tsawv. Nws lub plab tsis tau, nws lub plab tsis tau no, xoob tsis tau, tsis tau nqis kiag ne. Ntxhais, nyias yug kav nyias xwb os yog. Tsis nyias yug kav nyias, tsis yog nyias yug kav nyias mas ua yus. Koj, yog kuv nyob mas kuv qhia, koj tav kiag li ntawm koj mas koj ncho tho, koj ncho tho yog ib yam li kom ntxhais pw na, ntxhais pw, koj mam mam muab nws ib nyuag tsaws los li no rau saum no na yom, ces mam mam ncho, ces koj mam mam puav tus me nyuam es kom nws txhob txav tig txhob ua li cas li os. Ib txhia ces yog nws sawv, ib yam li nws sawv ntsug na yom, nws sawv ntsug ces tig li os, tab sis kuv ntsia ntxhais sab plab, tus lub plab ntawm koj mas nws twb yeej tsis tau nqis li cas li os, ces koj mam mam tav. Kuv qhia koj na, koj ntsia, koj es tav li no, koj hu ib yam li tias koj hu ntawm nws sab plab no na, ces koj tav tom no los ces koj tav mam mam koj tuav li no na, koj tuav li no, ces koj ncho tho ntawm nws qhov no, ib nyuag ncho li no, ib nyuag ncho no kom nws thiaj xoob os, ntsia li no mas nws tsis tau xoob ne. Ces koj mam mam ncho los ces koj coj los hu txog kiag qhov ntawm no na, ces koj ib nyuag ua no, ib nyuag ua no xwb. Ces koj mam li ho rov qab muab nws tav ntawm nws cov sab ntsha plab no, ces mam mam lam tav los li no, ces ncho li no, ncho li no xwb na, koj txhob tig rau sab tom no li lawm. Ces ne, txhob nyob deb deb ces kuv pab koj tau os. Sab no siab siab me na, sab tom no siab siab lawm li. Sab koj siab lawm ne. Sab koj siab siab os, sab koj siab lawm es zoo nkaus nws yog me tub puas yog? Me tub ces nws yeej txawm siab zog li os. Me tub ces ntshe nws yuav tos kom txog li 9 moos ntawd, 9 moos 10 moos ntawd mas ntshe nws thiaj li yuav los nyob. Seb yog muaj koj me twb txawj mas yog koj me tig kiag na. Nyob nyob ze ces kuv pab neb mos neb. Nws tig lawm ces nws tsis paub zaj mob os niam poj cuag. Nws tig na. Maj mam, me ntxhais, yus maj mam tav yus yog, yus cev ces yus pw na, yus pw ces yus maj mam muab nws ib nyuag tig ib nyuag tig li no. Nws yog li no ces koj maj mam ib nyuag tig ib nyuag tig no, ces maj mam hu los li no, ua no na. Es yus pw yus ces yus tig yus mog. Thaum ib kuv taub xwb, es xwb los ko taw, los ko taw xwb, kuv twb tig kuv li ntawd xwb los zoo kawg hos. Ib yam peb pog, tig mas nws yeej tig los lawm thiab tab sis nws los tsis ncaj yus me ne. Ib yam li tias no nws los ces nws los taes tau yus ib sab plab ntawm no lawm na. Ces nws yeej tsis paub los xwb os. Ces koj mam mam tig, mam mam nchos, mam mam nchos li no, nrog li kuv hais no. Ces no mam mam ua li no li no, mam mam tav li no, li no, li no, li no lawm thiaj li zoo os mog. Ces yus tus taub hau rau thiab kom nws ho los, es nws txhob ua muaj mob, tas yawm txiv nyob deb deb tas zog li os. Kuv pom dheev kuv txog ntshai lawm. Koj me nkawd los koj me ib niag plab thiab koj me yeej tuaj tsis laib li thiab li ces koj maj mam kho li kuv hais koj ntawd rau ces nws no yeej muaj zaj mob lawm thiab. Nyuaj siab kawg li os. Es vauv neb yeej ua neeb kho thiab los? Yog, tsis nyaj li kuv hais ntawm koj, yog no 6 moo ntawd nws tsis los ces yeej yog 9 moo los 10 moo no mas nws thiaj los lawm. Yuav lub tshuaj ntawd coj los rau thiab no, seb Nplog nram koj lawv twb cog cog cov niag paj co nti, muab cov niag paj co nti ntawd rau dej haus thiab. Ua tsis laib, ces kom vauv ncaj qha lawv tom tab laj xaub mog. Nyob tod lawm, nyaj yuav muaj na. Mus yuav peb lub ces coj los rau, coj los rau ces yuav ib lub niam, ob lub txiv. Nws yeej muaj lub niam lub txiv mas. Yuav ntawd ces muab peb lub ntawd coj los rau dej haus rau seb puas pab laib li cas lawm. Ib leeg nyob ib qho deb deb os me ntxhais. Tsis mas deb deb ces tuaj tsis laib li thiab no. Txhob ntshai thiab, txhob ntshai, nyias muaj nyias txoj hmoo. Ib leeg nyob ib qho ces tsuas yog koj hauv foo xwb. Tuaj tuav tsis laib tes, tuaj pab tsis laib taw, tuaj hwj tsis laib nej sawv daws li lawm. Tsis tshua muaj xav nyas zoo. Mus ces tsib pais os, tsib pais seb li cas mog. Tsis teb os. Vauv, muaj li cas no ho hu os, txhob ntshai thiab mog. Ces no, tag kis no ces ntxhais Koj Siab mob plab me nyuam thiab no yom, ces kuv kuv ho qhia qhia nyuag ua tab ua toov mus rau ob niag me nyuam thiab. Es nej cov niam cov txiv cov phooj ywg txhob xav cas nawb, ces yeej txhawj txhawj thiab ntshai tas zog li os. Ua dab tsi los yog yus noj qab nyob zoo ces txawm teb fab npaum twg los yus yeej yuav tsum ua kom tau xwb. No nej ib txhia nej tsis paub ces nej tias peb twb ho nyob li no, me ntxhais twb mob mob peb ho tsis mus saib no lawm, tab sis peb yeej nyob deb na. Ntawm no Xeev Khuam no mus rau ntawm me ntxhais lawm ces no yog mus ib hmo kaj ntug yeej txog nram me nyuam lawm thiab. No nrad los los yeej ib hmo kaj ntug thiaj los txog pem no thiab no na. Ces no me nyuam nyob hauv Vias, peb ho nyob Xeev Khuam. Ces qhov ib txhia kuj tias cas wb los caum dab laug lawv los yog no yom, yeej yog thiab os. Dab laug lawv ces lawv nyob tim chaw zeb ho wb nyob rau lub zos Nas Tis no yom. Nyob tim zos Nas Tis ces nyob rau qhov ntawm tshav nyob hoom, lub tshav nyob hoom uas lub nyob hoom es no poob ntawd rau sab tim no na yom. Ces no kuj nyob tsis deb thiab os, nyob tsis deb thiab. No wb tuaj ua vaj ua tsev ntawm no ces ua tsis tau laib na, ces ho me ntxhais kaj siab ho li ntawd ces wb ho hu mus rau me ntxhais thiab yom, ces nkawd kuj ho teb wb thiab, nkawd kuj ho teb wb thiab ces no qhia qhia ua tab ua tauv li ntawd los nej cov ua niam ua txiv txhob xav li cas thiab, txhawj txhawj kawg thiab os. Yuav tsum pab nyiaj, yuav tsum ho tsis muaj dab tsi mus pab los txhawb lub dag lub zog rau ob tug me nyuam thiab kom tus me nyuam nws ho tau los daws cev los kom ho daws kaj siab lug, tsis muaj hmab dawm tes hlua dawm taw, ho tsis muaj yam dab tsi nyuaj siab thiab na yom. Txawm ib leeg xwb ces lawv niam lawv txiv kuj tuaj lawm los yus yeej txhawj txhawj yus thiab ces thiaj li ho sib hu xov tooj sib nug moo thiab no na. Ces lawv tseem nyob tim hoo mom, lawv tseem nyob tim hoo mom ces no thiaj li hu xov tooj mus rau ob tug me nyuam thiab. Ua li hais txog yus los yus yeej mob mob siab, txog lawv los lawv yeej mob mob siab thiab. No yuav los nyob sai xwb os, yog tej nyob npab nauj ces tej zaum yuav txhawj txhawj thiab, tab sis ho nyob hauv moo hauv nroog hauv hoo maum lawm ces tsis txhawj thiab os. Nej ib txhia kuj hais tias cas tej teb chaws no hoo maum txawv txawv no yom, peb hoo maum ces yeej hais ncaj kiag hais tias nyob li ntawd ces twb yog nyob cov hoob xab aj lawm na. Peb nyob no pem Xeev Khuam no ces yus mus nyob cov hoob es neeg nyob txawb pawg lug thiab xwb os. Tab sis no tuav lawv pab yus tus neeg dhau lawm ces yus zoo siab xwb os. Nws muab tham tham li ntawd rau nej cov viv cov nyab cov ib tsoom phooj ywg uas caum peb sab tua tus thiab nej ho txhob tso peb sawv daws tseg thiab nej ho tsis tias pab tau tiam dab tsi los pab tau lub pab los rau peb txhua leej thiab. Kaj siab thiab vauv zoo kuj kom txuas ntxiv txoj kev noj qab nyob zoo thiab os vauv thiab li ntawd na. Seb Huab ua tsis noj ceeb rau tsis ua ntawd, seb nws noj nws hais tsis kev noj kev zaws a. Nws cav kev noj kev saib thiab hos. Nqo laib mas tuaj plab mas. Zaws siv zog thiab tes. Ua niag noob tawm. kom zoo khau nkees nyiam. Ua, ua li thiab no thiab na. Ntxhais li ntxhais li mas. Ntxhais li npav poob es. Tso me ua tso. Luag tej tuav es yus puas tom es luag tej rub los yus tseem muab tso los rau luag tej. Nws xab laj yooj yim li na. Xab laj yooj yim nws rau qhov ncauj nws muaj taub zus taub zus taub zus puag tod. Twb noj noj qaum maib ntsis tseem tsis txham qaum maib mas. Ua txog yaim lawv nplej yaim. Nws ntsia phuab phuab lub qaum maib lawm. Koj seb ne. Seb lawv tso daim niag ntawd rau es. Saib neem mas saib tiag tiag zaum tau. Qhov mas nruj nreem xwb. Tsaus ntuj lawm. Mov es, lauj kaub mov. Nyab ua laib kawg mas nyab, tej niag ntawm koj na. Tauj tso rau hauv lub koj. Tsaus ntuj lawm tsis tau dej ua mov noj. Koj pheej mus tab laj lawm los? Phob tsis yuav ib diav zaub tuaj peb noj peb yuav xes li os. Aib lub sab hauv no los aib kho thiab sab ntawd. Sab ntawm no los aib mam kho aib no. Qhib dej dhau, tsw ib qho hauv tso. Tsis muaj. Coj no.